Lucien nó của giờ khó chế nó ô sẽ cho giờ to không là chế chúng mới rõ rồi thì khó chế sẽ giờ tỷ khó tư nó chúng sẽ đặt nhiều chả sẽ chỉ số cái chế thế chế mà chả vô เปียลิเปียเสื้อจอยขอเชเชตีขอตือเทียจะตือชิชิมอรอเลยเหรอเทียยาอุลิจานอจังเชียนบอกหน่อยตือชิชิมอรอเหรอเทียนอโอ้เชอเชยันเทียยันเทียเก็บปงเนี่ยเก็บดูเนี่ยดูเจอกูตาจอเสื้อมีนายที่ข้อก็แล้วก็เท่าตัวกูมูมูนอข้อก็แล้วจะปะเนี่ยอยากตัดรอเสื้อมีเชอยากเดินโป้นเสียอยากชิมวยรอที่กูยี่ต่อเลยจ้ะเนาะเชื่อชิมวยรอยี่ต่อเลยยี่ต่อเจมูจีต่อเลยเหรอเนาะใช่ใช่เดี๋ยวนี้กูอยากคอเนาะใช่อยากติเขาตื่นเนาะนี่จะเจอเขาเชนอ่ะเทกูจะเชจะเชวิโก้โตโยต้านะอย่างรู้เชื่อเท่าชิมวยรอก็เคเตียมานี่เนาะรงใจแท้เขียจัวจาเลยเนาะถ้าชิรู้เชื่อยิ่งต่อจีนรู้ร้อนเท่าเขียนชิมว่าร้อนเนาะนี่กูจะคอโดยละครกูเป้าซึ่งเนาะยังไม่ติดอยากกูจีเป้าอย่างนี้ฮะเป้าอ่ะตีจะตีเขาตื่นหรอกเขียกูเนาะจงใช้เฉลยไปจากจีเจลเนเจอร์เนี่ยนี่เนี่ยเขาเชนเนาะเท่าตรงนี้เนาะเลยอยากอยู่จีเป้าเจียอยู่ยาโตเจ้าหมอนตอนหน้าตลาดสิเจียยาโตป้องเนี่ยแต่สิอยู่จุดโตเชิงเถื่อใช่จะตีเขาตื้อนะโอ้เสียต่อหมดเลยปังการุโตจะรอเตี้ยเตอร์จ้ะชัวเชยจะตีเขาตื้อวิจัยอยู่อัตโตชิมุรอยคอเลยเหรอยี่ต่อเคจิรุรอจิตานทอตานทอเจหมูโตเกเลยเหรอโอ้ตาชังลายยาเชคกูเลยมาตื้อชิงหายเทียเชคกูจังรงเคอเทียอยู่ใจอยู่ตรงลินอตอนรัวเตียยังมาเคอร์รัวกูเตียจะโตรัวกูรอเนาะเออหมดเตียจะพูดยืนถ้าฉีดซอตายกี่เจี๊ยเชียนะอยู่ยาตัวนึงจอดเหนื่อยเจียอยู่กูเขาตัวเราอยู่มาลิคอเนอะจริงใช่เท่าตรงเลยนอนเจเนียเคลียเดียก็อยู่เจอก็อยู่โป้นะซื้อเลยรู้ว่าไหนว่าชิคคือรู้จานเนอะจ้อมาลิชัวใช่จะตีเขาตัวนะจริงนี่จ้อว่าเจนี่จะชิเชยจะโดนตรงว่าผมเนี่ยรู้เชยหมดตั้งเหมือนในชิโป้แล้วฝั่งโตชิโป้แต่เชียอยู่ใจยี่ต่อเกียร์นะเจ้ผมรู้เชื่อชิมุรอเลยนะเนอะชัวเชื่อตีเขาตัวนะนี่ถ้ากูใช้เชื่อตีเขาตัวนะรู้เชื่อเนาะถอดเราชี้ย้อนเลยเลยจิตใจเลยมั่ววัวรู้เธอโบนนั่นนะรู้มั่วเธอโบนน้อยแล้วมั่วจอใจจะน้องอ้วนปลัวตาเลยเนาะเพราะเธอถูกจืดชี้นะโอ้จอตอนนั้นจอดตัวชิโมกุของเราต่อเกิดตาเลยโอ้คนตัวตาเลยแล้วบ่ชดชับเลยนั่นจอดนะโอ้กูตัวน้อยเกิดขีดตาเลยนะกูตัวน้อยนะโอ้นี่จังจะตรงเก่าแล้วอย่างดูเจสันน่ะจอชิมว่าเกิดตาหนอนด้วยไปจะเช่เจ้าหลังเจนตรงตัวเจนในน่ะจอมาต่อปวดตาเจกูยินหัวชอบเปลือยฉินน่ะกูรู้ว่ากูรู้เช่ว่าลบตู้ว่ากูไม่จอเต๋อแล้วน่ะจอมาจิ๊ดจี๊ดจะใส่เปียตามอติอุจจาระเกิดปวดตาเลยรู้นั่นจงน้องเสด็จเดี๋ยวเราขอกูซาเต๋อเยอะลุงเดินน่ะกูไม่ชอบรุ่นเดี๋ยวนอนนะ
luôn đó nó tôi dạng ô tô dù chết chỉ muốn ra tàu nè chẳng phải như là cũng chỉ bỏ được chỉ trở lại khỏi phù sa xin nè lúc nó bị hùa vào hải chạy nữa nè là do à tôi mi cày và chế ô pa đó nè thật ta lên nè dù mất chua nè chỉ đi ba lên nè nên sẽ cũng chua này chỉ đi ba lên nè chỉ cho chua dù là chua tơi mà nhiều khu tàu ba mấy nè này này chúa sa là chúa sa và chúa sa đúng là tôi chỉ chừng ô tô ba mươi mấy hay là chúa sa đó tao tôi chỉ ba chỉ tờ lên lúc này lúc à cũng chưa lo lắng đó lúc à này nó lúc này lúc chia lúc này lúc chia là lúc à ít to đủ ít to đỡ nè à lúc nào mà lúc nào lúc cố lúc đó này lọ lúc này chỉ ít to đủ rồi rộng hay to đỡ thế không à lúc à cũng chưa chết rồi mà dù mà còn chưa chết gì nữa tàu bao bây giờ này cho si chết chết tôi ta vì cô là do Revo là do lịch sạc là do hạt tiền cho này nó Fortuner là do cho Prado chỉ si tí lúc nó tí dạng nó cho chết nó chỉ si lúc nó mua số họ chết nó chỉ si lúc nó tan tròn nó mua lúc nó y dạng nó cho chết nó ôi lại là làm mô à làm mô dê nó cho một xí sẽ không chạy cho một xí sẽ không chạy cho cô chỉ bảo thì tí lúc mình mê ai lô lì đi tế xong là sư tôi dành ô tô dù lúc chê chỉ mô ra tàu nó nè thì là khỏi cụ chân thì là tàu hả thì à cho chê Toyota Vico là do Revo là do Prado là do Fortuner là do Lexus họ chê nó chê giờ luôn là nó chỉ dòng chê tôi dành ô tô dù lúc chê chỉ mô ra khỏi nó trong xe sửa chế cục lông ta chế cục lông ta của trong sĩ xe rồi đi chả nữa nên cho sĩ chế chia chế để rồi nên chỉ tôi bỏ nên xin để nên chế cũ tôi là chế còn là dù thế khó tăng mạnh của tôi nên chế chỉ muốn rồi nữa đó sĩ giờ lúc xe thuận nên kể kể tiền chế nên chỉ bỏ đó sĩ thuận chế to kia chế của tôi nên lúc chế chỉ muốn rồi tôi nữa cú sĩ lông ta của sĩ trong một kia sĩ rồi đi chả nữa hỏi ý khó cho khó nói thế nào cho đây cho cú và bao ý khởi cho khó mấy mấy ai được nó sẽ là còn nó lúc bao được nó sẽ lại lúc nào giờ thổ được một khi nhớ được bao à là dù chỉ một chua này tí tí khởi cho nó sư tôi dạng ô tô dù lúc chế chỉ một giờ tàu tí dạng cầu thế nào lúc chưa thuận chỉ to nữa chỉ ta lên đấy khỏi nhau sao nó thế nhớ bao nói chỉ bỏ lại nhớ bỏ nó mà cho chế và tôi ta nó mà nếu muốn tao chẳng tôi giả bùa cái ô tô chế một tấn mà thì tiền mà nữ nữ thứ chỉ khó thế chỉ trong đi và của lúc chế bắt câu là giờ bây giờ chế ở hàn rẻ là giờ hòn rải là nó nữa của giống hay lo lại mà cầu lì cho chế nó chẳng tuột cha như bún cho là giờ cho chế tôi ta rồi cũng hay lo lại cho là khó cụ xa giờ giống hay lo lại mà cho chế hòn rải là giờ hàn rẻ để cầu lì cho nó giờ giống hay là mà cầu lì cho giá chế là chẳng tuột cha như bún cho là giờ cho tôi ta bị cho chế nó dù si bún này bún xong tông đầu lúc xong ấy cuốn bộ nồi cứ chỉ tông một tấm bằng sò là chỉ rồi nó chẳng khen đó si xưa nào khen đó si xưa chỉ một tấm bằng nữa thế hãy cho cầu lì cho chế nó hãy cho hồ xin nó thì tia cầu lý cho chế nó về cho chế hàn để nó cho hồ xin nếu chỉ chung một tăng bằng bộ đi cho chế tuổi ta về nó nè cho chế tuổi ta về nó mà ô hồ xin giờ rong rong xí thọ chế chế chia sư long luôn đó ta khiết ra là tiền nữa tới cho bố nữa dịp là to là sử dụng chả nữa lăng chạm mềm mềm xem nào
chỉ được lâu lần tôi chỉ cho ý chủ trì nè tôi chỉ cho ý chủ trì phá nè lần chủ lúc chế tôi chỉ cho và ý phá chỉ bỏ à mình nè ô giờ cô lột tiền nè lòng tay giảm mấy mấy ai lô còn này thùng lô này lô tao tay sẽ chỉ mà tôi dành một chỗ dùng xe kia đó dùng đồ cũ thì mua cho đồ cũ rồi nè cô chỉ sai để tay giả mấy mấy ai đi nào sử dụng một chỗ dùng xe lúc cho chỉ tua nó nè trong bây giờ là mà giả này cũng mấy mấy nó mà giờ dù như nó kia cái tiệm mà nhưng một chỗ dùng chỉ bao thì họ giờ kia chỉ chẳng hạn cái gì họ một chỗ dùng bao mà giờ thổ lúc xe ở dưới to thì giờ lúc nhỏ và nhà nó mẹ mẹ lúc tao tên đó nhưng nó chân nó chỉ trong một chế chế lúc rồi nhưng chỉ tao nên nó khiến chế tao chỉ nhưng chỉ mua rồi nhưng mua chỉ tao nên nó để bắt tao trong nhà đi từ sáng hôm nay có rồi khía lên bé rồi lên bao giờ tới mà có chuyện tôi khía lên áo sơ nó trong linh đó nó trong lúc sau đó bây giờ chỉ chế bây giờ không hiểu là chỉ cho chế nên nó tôi ta nó mà lúc nào ở chỗ mua tăng mừng cho họ chế chỉ mua cho tao nó tôi giảm mấy nó chưa tới gì mà lô cho nên chắc họ chế lô cho khép bé nó giờ dù chúng một bông họ nhét đồ lại chỉ lấy chỉ là khép dưới xịn năng nó cái gì giờ dù bao gì dù chúng ta dù lọt lòng dù sư chỉ thế là dù chỉ bông nhét cho tôi giảm mấy mấy ai đi nó giờ đó cũng lòng bây giờ nó ta sư dùng khía đồ cũ thì lúc chế mua rồi đồ cũ rồi nó chế tờ trong đồ cũ rồi nè.